Pamiarsa, ring tengahing panglimbak pandemi COVID-19 ngawinang akéh krama sané nénten makarya. Nanging pikobet inucap nénten mawasana majeng dagang layangan, utamanyané sané madolan ring Sempidi, Badung. Gusti Madé Artika, dagang layangan saking Sempidi, Badung, maosang genah ipun ngadol layangan mangkin, sadurungnyané pinaka genah béngkél. Raris ipun iseng ngaryanin layangan tur kapajang. Sangkaning ritepengan mangkin sayan akéh krama sané kadaut manah antuk malayangan, menados akéh krama sané matumbasan. Soroh layangan sané kaadol inggih punika layangan tradisional sakadi bébéan, pecukan miwah layangan kreasi, luiré kekupu miwah lelawah. Lakaran layangan wénten saking plastik ngawit pangarga 2.500.000 rupiah ngantos 250.000 rupiah. Tios punika, layangan sané malakar kain mapangarga 200.000 rupiah ngantos 300.000 rupiah. Ring tengahing panglimbak COVID-19 rauh mangkin janten nénten mawasana majeng para pedagang layangan, tambis krama sané matumbasan sayan akéh. Mulanya jual layang itu dari, ya, bengkel dulu. Nah, setelah bengkel, iseng bikin layangan satu, terus ya laku, besoknya lagi bikin ya lebih banyak, terus seterusnya sampai ya membikin stok gitu, sampai sekarang. Awalnya di Sempidi, saya yang pertama kali jualan layang Sempidi. Terhadap corona niki, pengaruhnya tidak ada, malah tambah rame, tambah rame karena banyak orang beralih jualan layang-layang karena dia dirumahkan, terus dia tidak punya kerjaan, dia ya terpaksa dia jual layang-layang. Ini kan tempatnya grosiran gitu. Itu tambah rame jadinya, tambah banyak ini, penggemarnya. Sangkaning wénten kapanggih krama sané keni sangket benang layangan ngantos ngarepin sengkala sakadi ring Jalan Raya Sesetan, Gusti Madé Artika mapangapti para krama sané kadaut mapalalian layangan, sida nyaga katreptian tur nénten layangan nampek kabel listrik miwah margi ageng. Saputra, Bali TV.